Maan limbah ring wewidangan pasar pinaka silih tunggil prasarat antuk ngemanggihin pasar percontohan ring Indonesia. Parindikan puniki kabaosang olih Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita. Siosan ring penataan miwah pengelolaan para pedagang ring pasar pikobet indik pengelolaan limbah taler kautamayang. Indik kawentenan pengelolaan limbah sane becik, kawentenan karesikan pasar prasida nincapang penaut saking krama antuk rauh ka pasar. Manut Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukito, mapaiketan ring utsaha ngemanggihin pasar percontohan patut nginggilang prasarat silih tunggilnyane pengelolaan air limbah pasar. Kantos mangkin pengelolaan air limbah kantun marupa saluran air limbah sane pinaka prasarat. Kaptiang antuk pamargin pengelolaan air limbah puniki, selanturnyane air limbah sane makutang prasida kaolah malih. Ada dua hal yang kita akan tambahkan sebagai persyaratan, yaitu yang pertama pengolahan air limbah. Kita sementara ini baru salurannya yang kita persyaratkan di dalam standar pasar, bangunan pasar yang sebenarnya dasarnya sama. Yang kedua adalah menyiapkan satu space untuk PKL, pedagang kaki lima, disebutnya adalah pedagang musiman. Dan yang ketiga ada baru sebagian mereka sudah penjualan melalui online. Siosan ring pengelolaan air limbah pasar taler wenten prasarat sane tiosan antuk ngemanggihin pasar percontohan, malih punika nyagiang genah antuk pedagang kaki lima utawi PKL, saha taler antuk penerapan penjualan online. Yening sampun sakadi asapunika kamargiang, pastika pacang nincapang pabuat antuk para pedagang pasar tradisional. Bayu di Bali TV.